Nipi ni, August 17. Tuni a ding Lai Siangtho mun: Peter khatna a lian 2, a neu 21 pan 25. Eite mawhna thu ah si-in, diktatna thu ah a nungta i hih nadingin, amah mahin singkhuam tungah a pumpi tawh i mawhnate pua hi. Ama liammate hangin note hong kidamsak khin hi. Peter khatna a lian 2, a neu 24. Jesu in eite hong honkhia. Amundsen Scott kipawlna i South Pole Station a nasem mi nih zatui tawh kibawl loh phamawh hi. Khat pen lungtangna, khat pen si dekzena gilpi natna tawh buai hi. Amau damkik nading lampi khat bek om a, tua pen honkhia beel pawlkhat paisak kul hi. February pan October kha pen khuahun vot luatna hangin tuikhal zaupi lak hi-in ah, mialgawp ahih manin phalbi sung mitsin phut liangin kipai lo hi. Ahi zongin vanleng hawlte in nasemte hotkhiat dingin khensat uh a, vanleng hawl ding a haksat luatna munah ni nih sung lengin honkhia thei uh hi. Hih honkhiatna thute zak nopin lunglut huai hi. Tua lakah Jesu in i mawhna pan hong hotkhiatna mah a lian pen hi. Peter in, eite mawhna thu ah si-in, diktatna thu ah a nungta i hih nadingin amah mahin singkhuam tungah a pumpi tawh i mawhnate pua hi, ci hi. I mawhna ama pumpi mahmah tawh pua-in hong honkhia hi. Tuate khempeuh biakpiakna namvan bangin kei le nang a ding thuak hi. Singlamteh tungah Jesu in thukham hamsiatna le i maizumnate pua hi. Ama liamma hangin eite in damna i ngah a, eite mawhna hanga gawtna le mawhna vangliatna hangin hong si hi. I dinmun a haksa mahmahna munah ei tangin a thuak nuam mi khat tungtawnin hong kihonkhia cih pen lamdang mahmah. Jesu hong hotkhiatna pen bangci san na hiam? Midangte in a ngah theih nangin bangci huh ding na hiam? Kong it Jesu aw, up ngam loh zah dinga nong kipiakkhiatna tawh nong hotkhiat ngiat manin ka nuam hi. Amen.